Налавӕрды къуырийы дӕргъы закондӕттӕг органы куысты фӕстиуджытыл студийы Джиот Валентинойы изӕрхорз. Парламенты ӕстӕм рабадты фыццаг сесси ацаз йӕ куыст райдыдта гимны зӕлтӕй. Депутатон корпус нӕ паддзахады сӕйраг атрибутыл сӕмбӕлдысты къахыллӕудӕй, уый фӕстӕ сфидар кодтой сессийы боны фӕтк. Фыццаг закъондзинад закъондӕттынадмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитетӕн сӕрдар равзарын. Комитетӕн куыдӕй зонӕм, сӕрдариуӕг кодта Коцты Олеся. Фӕлӕ уый снысангонд ӕрцыд уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдарӕй ӕмӕ ныр парламентон комитетӕн ӕвзӕрст цыд ног сӕрдар. Комитет у нас важный, комитет на комитет ложится большая нагрузка, и поэтому это делать необходимо, и даже поэтому это было поставлено первым вопросом. Я хочу внести свое предложение на этот счет. Хочу предложить на этот пост Тедееву Мухарбеговну, члена партии «Единая Осетия». Если какие-то еще есть предложения, то мы их тоже услышим. Комитеты сӕрдары бынатмӕ Чилӕхсаты Владимир аккагыл банымадта Диакъонты Амиран ӕмӕ Бесаты Зитӕйы дӕр. Фӕлӕ Диакъонты Амиран не сразы комитеты сӕрдары бынатмӕ ӕмӕ йӕ кандидатурӕ рахӕссыныл. Мах дӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй уыцы фарста бахӕссӕм Амиран Евгеньевичы тыххӕй дӕр. Уым Амиран Евгеньевич, куыд зонӕм, афтӕ мах размӕ кӕцы парламент уыдис, уыцы парламенты дӕр уыдис уыцы комитеты хистӕр. Мӕн опыт ис, куыст зоны, куыд уый мӕ подумал, что ӕвзӕр нӕ уыд, уый фарста уайд. Мама Зита Григорьевна дӕр ӕвзӕр нӕ уайд, уый фарста куы бахӕссиккам. Йӕхӕдӕг ӕсфӕн нӕй. Хотя ма партия не сты. И у Народный партия, это у Нахас партия. Ӕз зонын, куыд куыстой парламенты мидӕг, цы депутаттӕ равзарат, Председатель комитета Чивашираны ул сӕрыстыр Мӕ шемеле гушрез ройсо витехе докумело фӕрӕзтӕ, шемеуши фӕрӕзтыл цхӕшемел сороз. Венеуши снег озмӕрдӕг шемел. Мӕд нӕмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у иуырдӕм рахиз, нӕмӕ нӕ бон шемесӕм уымӕй сӕ фӕкӕсыстӕм, ӕз уымӕй уый нӕ зонӕм, мах комитеты нӕ бакусыстӕм, парламенты надӕмӕн шеддӕгиддӕр зокӕттӕ хуыздӕр кӕрдӕджы саразын, ошозмӕдӕгидӕр сӕ хуыздӕрӕй дӕр нӕ бон куыд афтӕмӕй бакусыстӕм. Ӕз лично нӕ хуыддӕг дӕр, нӕ партия дӕр. Комитеты сӕрдар уыдис нӕ партия большинство. Ерын сылӕммӕ мох бойталжурышту мохмӕ бӕллӕмӕ чизуны бӕллӕ шӕрӕу бирӕ хостӕр нӕ фӕдӕ ныхас кодтам, нӕхицӕн дӕр ныхас кодтам, базыдтам, хӕдивӕгӕй кӕд архайын кусынад дӕр архайынмӕ хӕдивӕгӕй дӕр кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзи кӕрӕдзи баргӕ. Я думаю, что чувствовать люди не слушают возможности практически имя бокушистам архайдистам. Шамеджи тоджушин ныхас моша меджахам Густавтан мостошту чидернер отто изотовушту мет чиндерстем охтостов ерстем жир дохам шелдер. Жир чави дофена Iván Evgeny Csiszaftan Иумӕ кӕрӕдзи фосмӕ бакусӕм, нӕ кӕрӕдзи мошокотог Хъӕлӕс кӕнынмӕ хаст ӕрцыд ӕрмӕстдӕр Тедеты Ноннӕйы кандидатурӕ. Депутатон корпус иумиаг рӕстдзинадӕй Тедеты Ноннӕ ӕвзӕрст ӕрцыд закондзинад закондӕттынадмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдарӕй. Желаю вам терпения, трудоспособности на этом месте, потому что, еще раз говорю, очень большой объем работы у вас будет. И нравится вам или не нравится, но до вас работал блестящий специалист, который вас обязательно будет сравнивать. Надеюсь, что вы работать будете, по крайней мере, не хуже. Спасибо большое еще раз, присаживайтесь. Дарддӕр мидхъуыддӕгты органты кусджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенситӕ ифтонг кӕныны фӕдыл закъоны проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Ивындзинӕдты нысан у барадон ӕгъдауӕй фӕбӕстондӕр кӕнын закъонмӕ схауӕг службӕгӕнджыты статус. Там речь идет о том, что вот лица проходят уже уволенные по какой-либо причине, достигшие уже возраста пенсионного, если у них там стаж работы в Министерстве внутренних дел 12,5 лет, а остальные 12,5 лет они проработали или в таможенных органах, в Министерстве обороны, в МЧС, в Комитете госбезопасности, то они на сегодняшний день, ну, фактически они получают пенсии. Но сейчас получается так, что Пенсионный фонд Северной Осетии уже сообщил такую информацию, что в случае там проверки, не дай бог, и вот эти дела поднимутся, то пенсии могут приостановиться, если мы вот не внесем вот данные изменения вот в данный закон. Поэтому вот мы вот Внесли сюда просто категории людей, которые ранее работали там вот, в перечисленных ведомствах. И все, тут больше речи ни о чем не идет. Данный законопроект имеет все заключения, в том числе и финансовые дополнительной нагрузки на Минфин никакой нету. Ну и этот данный законопроект вообще не несет никакой нагрузки на Министерство финансов. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ист ӕрцыдысты иумиаг разыдзинадӕй. Бюджетмӕ фиддоны фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста фиддоны фӕдыл кодексы дыккаг хай ӕртындыккӕгӕм сӕргондмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Цӕй мидӕг ис бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕн сӕ нысан, уый фӕдыл хатдзӕгтӕ сарӕзта комитеты сӕрдар Коцты Жанна. Вашему вниманию представлен законопроект внесения изменений в налоговый кодекс, который предусматривает освобождение организации от налога на имущество. Значит, обосновано это тем, что организации, которые содержатся на, вернее, организации на бюджетной основе, они не имеют своих статей, доходных статей, и получается, по налоговому кодексу они обязаны платить налог на имущество, и бюджет должен перечислить данную сумму, иную сумму, и в то же время после перечисления обратно возвращается это в бюджет. То есть в связи с тем, что новый кодекс у нас введен в действие в 2014 году, получается, что данную норму надо привести в порядок, и в соответствии с этим вы ознакомлены с данным законопроектом, все комитеты получили, прошли соответствующие процедуры для того, чтобы законопроект был рассмотрен на сессии парламента Республики Южная Осетия, и прошу вас поддержать. Коцты Жанна ма депутатон корпусы хъусдардмӕ рахаста фиддонты фӕдыл кодексы дыккаг хай 34-ӕм сӕргонды зӕххы хъалоны фӕдыл статья дӕр. Сӕйраджыдӕр дзырд цӕуы организацитӕ ӕмӕ уагдӕттӕ цы территоритӕ ахсынц, уыдонӕн хъалон фидыны нормӕтыл. Афтӕ ма ногӕй сырӕзгӕ фермерон хӕдзарадтӕ сӕ зӕххы фадгуытӕн хъалон куыд фиддзысты, уыцы нормӕтыл дӕр. Ногӕй сырӕзгӕ фермерон хӕдзарадтӕ ӕртӕ азмӕ сӕрибаргонд цӕудзысты зӕххы хъалонӕй. Необходимость принятия проекта закона о внесении изменений в земельный налог возникла с вводом налогового кодекса в 2014 году, который предусматривает уплату земельного налога организациями и учреждениями бюджетной системы Республики Южная Осетия в отношении земель, используемых для осуществления возложенных на них функций. В связи с тем, что организации бюджетной системы не имеют своих статей доходов, а финансируются полностью из государственного бюджета, размер исчисляемого земельного налога вышеуказанные организации и учреждения обязаны включать в статьи расходов государственного бюджета. У нас опять получается круговорот денежных средств между государством и бюджетными организациями. В связи с этим опять предлагается исключить данную статью, не исключить, а дополнить тем, что освобождаются от данного налога бюджетные организации. Вместе с тем еще в одну статью вносятся изменения, в соответствии с которым значит, организации, учреждения, а также земельные участки в новообразованных фермерских хозяйств в течение 3 лет с момента предоставления им земельных участков от объекта налогообложения освобождаются. На сегодняшний день от подоходного налога освобождены на 5 лет крестьянско-фермерские хозяйства, от земельного налога на 3 года, от транспортного налога они освобождены совсем, то есть не будут платить даже по истечению определенного периода времени, от НДС они освобождены, и земельный налог, мы, как уже вчера отметили, составляет 20 рублей за 1 гектар в течение года. Поэтому пока все-таки целесообразнее оставить в том виде, в котором оно есть, а если уже это будет необходимостью, тогда вместе 2 закона будем менять и дополнять. Банысан кӕнын хъӕуы мӕ фиддонты фӕдыл кодексы дыккаг хай йӕ тыхы бацӕуынӕй хъуыд ацы статьятӕ ӕрбиноныг ӕмӕ фӕбӕстондӕр кӕнын. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ист ӕрцыдысты иумиаг разыдзинадӕй. Сессийы куыст адарддӕр кодта уӕлӕмхас фарстатӕ. Депутат Гӕбӕраты Алан фарста сӕвӕрдта цӕрӕнуӕттӕм рады чи лӕууыд, уый фӕдыл. Зӕгъгӕ, ӕвзарджытӕ дызӕрдыг кӕнынц сӕ раст байуарыны хъуыддагыл. Жилье дӕр аразын куыдӕй зонӕм, фӕлӕ бузныг Уӕрӕсӕн, бузныг нӕхицауадӕн, фӕлӕ ибон списоктӕ сопубликовать кодтой мӕ, куыд кӕсын уымӕ гӕсгӕ, фаг не сты. Списокты чи уылдӕр цӕ интерес кӕны, куыд уарзсӕвджыст уый хӕдзӕрттӕ. Фӕстийӕ чи уыдо журынч, кӕд мах тыхстдӕр стӕм, ӕд розӕй чи уыдо сӕмӕ хъуамӕ райсой. Ну, сейчас список. Мӕ нӕй гӕнӕн мӕхицӕнӕй фӕжурӕм комиссиятӕм, администрацийы хистӕрмӕ, кӕмӕдӕрты ма сӕ бафӕрсӕм, куыд цӕуордысты. Сӕмӕй та мӕнӕ десятимӕ девяти гудты куыд уыди, стӕй сӕрӕнбонты ма журуй. Фӕлӕй цӕ кодтой, здӕр цӕ кодтой. У нас есть хороший закон, закон о регулировании земельных отношений в Республике Южная Осетия, где есть вот эта градация, да, где существует вот эта градация по предоставлению первоочередности жилья и так далее, и так далее. Если в рамках контроля над исполнением законов, да, если, а на самом деле вопросы возникают, на самом деле вопросы возникают. И комитету, комитету бокуса тоже кот. Фӕндон рахастӕуыд ауадзын профилон комитеты сӕрмагонд рабадт ацы фарстайы фӕдыл компетентон органтимӕ ӕмӕ ӕрдзурын цӕрӕнуӕттӕ дих кӕнынимӕ баст дызӕрдыггаг фарстатыл. Дарддӕр горӕты поликлиникӕйы фарста. Чилӕхсаты Владимир фехъусын кодта поликлиникӕйы 107 кусӕджы домындзинад. Дзырд цӕуы горӕты центрӕй поликлиникӕ ахӕссыныл, кӕцы ӕнӕраздзинад ӕвзӕрын кӕны рагӕй. 170 адӕймагы системӕ сын сӕ ныхасӕн бахъусӕм, уый дӕр раст нӕу. Поликлиникӕ уыдис, у рагӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕ, нӕ горӕты цӕрджытӕн тынг доступный у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ бынаты куы баззайа, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдзӕни адӕмӕн. Ну, ӕз куыд депутат мӕ куыд сымах дӕр уыцы адӕмы депутаттӕ, ӕз ын хӕццӕ кӕнын кӕнын сӕ ныхӕстӕ сымахӕн дӕр афтӕ. Ацы фарстай фӕдыл сӕ позици банысан кодтой парламентаритӕ, сӕ нымӕцы депутатон корпусӕй ныртӕккӕ медицинӕйы сферӕйы чи архайы, уыдон дӕр. Тогдашнему спикеру и нынешнему президенту Анатолию Ильичу с этой же проблемой при них, с ними подошли мы. И тогда они аргументировали офталмодам иулдар кусджыты кӕнынч, хеватчы ныман ауди кӕдӕм сӕ кӕнынч даже ви. Мадам Сюкаев частный счета. Да, мадам Родион Сюкаев частный счета раза. То есть они аргументировали этим. И тогда было сказано Анатолием Ильичем, что ничи никуда маканджи никаша структура коммерчески саражества. Автовдин хас. Это было при мне и при тогдашнем министре, то есть главвраче и ряде коллег. Уый фыццаг. Дыккаг та ӕз уыдтӕн фӕстаг хатт куы фембӕлди Анатолий Ильич министр здравоохранения ӕз дӕр. На меня были нападки. Ома ды куыд депутат афтӕ махы варс нӕ хӕссыс, куыд коллегаты варс дӕр и прочие вещи. Мӕ сын загътон афтӕ. Ӕз хӕссын уе варс только в том случае, если зӕгъӕн при переводе либо уӕ ставкӕтӕ фӕкъаддӕр либо уӕ мызд фӕкъаддӕр либо уӕ уавӕртӕ, уӕ кусыны уавӕртӕ уыдысты меньше, скажем, площадя, условия там, скажем, бытовые или прочие вещи, санэпидрежим будет нарушаться или и все остальное. Абсолютно разы дӕн, Петр Леонидович, что мӕ сын ӕндӕр загътон, что рынчынӕн, наоборот, афтӕ удобный дӕр у. Иу куы так называемое модное слово медицинский кластер. Уӕд иу ранмӕ бацыдысты мӕ там же рентген, там же УЗИ, там же расширенная лаборатория. Мӕ кӕд исчи рынчыныл хъуыды кӕны, уӕд прежде всего рынчыны удобство хъуамӕ хъуыды кӕна. Уый та уый иннӕ момент. Ӕмӕ ма сын я в пример привел детскую поликлинику, зан детский поликлиника ракодтой, и такой бучи, такого ажиотажа не было. Мӕ зӕгъын, например, ӕз иу азмӕ ӕрдӕгы фӕстӕ нал уыдзынӕн депутат, мӕ министерство куы зӕгъа, ашумӕ делӕн дӕр ран кусы, будь то район, уӕд мӕ зӕгъын, мӕн кусын фӕндджен, мӕн мӕ бинонты дарын фӕндджен ӕз, чи зондзӕн, хӕдзар фӕхъуыр-хъуыр кӕнын, хыл фӕкӕнон, фӕлӕ ӕз асӕвджын ӕмӕ кусынӕн, уый тыххӕй мӕ мӕ кусын фӕнды. Мӕ ма иу хатт дзурын, кусын кӕй фӕнды, уыдон уавӕртӕ хуыздӕр кӕм сты, уырдӕм сразу уыдысты асӕвмӕ мӕ кусынмӕ. Если Министерство здравоохранения, непосредственно занимающееся этой проблемой, обещает нашим врачам и первым долгом нашим больным, что с переходом в определенный, вот так сказать, так называемый кластер улучшится первое лечебный процесс, первое диагностические процедуры, и намного легче будет больному проходить диагностический в расширенном, там, так сказать, контексте диагностические процедуры, то первым мы должны заниматься только чем? Врачи занимаются лечением больных. То есть мы должны только лишь думать о больных. Даже не Я и 2 года назад считала, что это правильное решение, и сейчас остаюсь при таком же решении, при таком же мнении. Не могут существовать две одинаковые поликлиники вот в такой близости друг от друга. Городская, районная поликлиника. Районная поликлиника на сегодняшний день занимает помещения, которые абсолютно не соответствуют санитарно-эпидемиологическим нормам. Там есть такие кабинеты, в которых просто нельзя, и это противоречит всем законам медицины, принимать больных. Могу вам привести частный пример. В городской поликлинике есть прекрасный кабинет в нынешнем, в этом здании, кабинет врача-офтальмолога. В райполиклинике кабинета у офтальмолога нет, но офтальмолог есть и оборудование есть, так называемая щелевая лампа, чего нет в городской поликлинике. Куд уынгӕджы фӕуа Гуджа байрагадӕймаг, мӕ уи куы рбашӕуа райполиклиникамӕ урдӕм хауы, уӕд ӕй сӕмӕхъомӕ усы духтур фена къаридуры, мӕ ӕусы щелевой лампа кӕм сывӕрой, уи дӕрджынӕй. Мӕ горполиклиникайы та кабинет есть, а оборудования нет. К великому сожалению, мы не столь богаты, чтобы в метровой отдаленности друг от друга нашпиговать оборудованием каждый кабинет. И на 50 тысяч населения есть какие-то стандарты и правила. Поэтому я считаю, что это рациональный выход. И прежде всего это говорит о том, что доступность медицинской помощи станет гораздо выше. А это принципы здравоохранения. Исторический памятник, мана шедар памятник, да, генани мо исторический фала, уше хазараниш хишо, мене хишо рост бомбор кандин. Единственный шежекав. Единственный жекав и хобор. Ма юрон мартен брестебежи авше лечебный учреждение. Ма тен хурзу мана гецер маршрут кой чисто то мана шепардаска бната камстне. Кад гананис вад хавдон ку фафилдар вай ку йимин нашама юлдар город связан больницама. Вот хавижа қаворозен срочно. Гананис ма театр ку сортис кашил шаво столит. Ворта зилдин кудд ёфта столит ма ю аттар қожин аттар канжени. Фалам ночи дар бахотр канат тынг штыр уважение мананис любой доктор мадар, любой медсестра мадар. Фалауше медсестра уше доктор каши я бу нол уже яхик ахтл шавын эдерска вивже бахотр канат яшара бомбирават. Фала кома нувоза уше кост. Канат то муана вожат фала консультант айват консультант Веттама эс веттона хамодиможе. Каши мана хам вох шара хош поликлиникама. Ма шолема я хазорма фашешам бойда ма кустул больны хаше, ку баласы кол чохсе. Бжие бу ногу шавен, яшара мун бира зоненай. Ма хадум маркасн қав. Хадум маркасн қав шамай молодежано бенот, ма конечно уше зарун духтаран вырдам шавн зиндар. Ма удур сахил журч. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр акцент сӕвӕрдта фыццаджыдӕр рынчынты интерестыл, зӕгъгӕ, рынчындон дӕр ӕмӕ поликлиникӕ дӕр иу ран куы уой, уӕд афтӕ ӕнцондзинад хӕсдзысты рынчынтӕн. Зекузонуфтӕнӕй нӕдӕр сӕ уавӕртӕ сын ӕвзӕрдӕр кӕнынц, нӕдӕр сӕ нӕ куыстӕй исы, нӕдӕр сӕ мызтӕ кодта Зекузонуфт. Мӕ илмофте кужуринч дофтедом ордендом чундер шевену рынчынтӕн уый то кӕнынц сойге. Шӕмӕ уидер зӕрджерынц. Рынчын ордем боше. Допустим, во-первых, ордем кемени чундер шем. Центр шерудем ростчурс. Зӕгъӕм, вӕртӕ Гургиевын чи шерудем то бохстеру больница. Зӕгъӕм, Шохвай чи шерудем то Ардойнев. Урдем дер кравошнел шемӕ верте. Уый ростнев. Мӕ рынчынтӕн домордем чундер шем. Нев. Уый тыххӕй рынчын урдем бошев. Веден да ройни рофасын чуеттер больница. Мӕ урдиги веттер рошев больница. Мӕ хуздер неве морон кенепеле иу объектна бошева. Мӕ иу доройне инневе мохизаме ину хускеле. Удон кенит сахику, удон рынчын тупуне кенет. Мӕ моз офте ник фегостун. Нише хишот мӕ фегостун, шемей хишот зеро сакушчете. Чифенде дар фестета. Иуздоге инневе охизуй. Мӕ митингте рошеве, мӕ диссекте рошеве, рацат министрте шевой, президентте шевой, мӕ депутатте шеве, лацте кенуй. Ник фегостун офте рместер мох. Ой, сахише нун хуздер ветчеген. Мӕ сахише чурдер. Фӕлӕ ӕрмӕст сахише. Рынчын тупуй мокӕ, туй угӕтӕ. Куыд зонӕм, кӕцыфӕнды цивилон паддзахад дӕр ӕддагон политикӕйы сӕйраг бындурыл нымайы йӕ национ интерестӕ рӕзын кӕнын, уыдон дунейы аренӕмӕ хӕццӕ кӕнынӕн. Хъӕуы фыццаджыдӕр ӕддагон бастдзинӕдтӕ сыхаг паддзахадтимӕ рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ хайад исын глобалон нысаниуӕг хӕссӕг мадзӕлтты руаджы. Нӕ республикӕ ӕнгом ахастытӕ бындур цы паддзахадтимӕ ӕрӕвӕрдта, уыдоны хсӕн ис Сербаг Республикӕ. Куыд зонӕм, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли азы райдиан официалон балц сарӕзта ацы паддзахадмӕ. Цалдӕр бон дӕргъы нӕ делегацийы уӕнгтӕн цы официалон фембӕлдтытӕ уыд, цы бадзырдтӕ бафыссын сын бантыст ӕмӕ иумиагӕй куыд ацыд сӕ балц, куыд сӕ райстӕуыд ацы бӕстӕ, уый фӕдыл къуырийы райдианы Бибылты Анатоли ӕрдзырдта республикӕйы куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕн, парламенты депутаттӕн ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕн. Фехъусын кодта, ахӕм бацинӕдтӕ кӕй сты хъӕуӕг, йӕ сомбоны рӕзтыл чи хъуыды кӕны, уыцы паддзахадӕн. Такие поездки нужны, необходимы. Они способствуют большей узнаваемости Республики Южная Осетия, его истории, культуры. Мы будем двигать республику, мы будем развиваться. Мы все сделаем для того, чтобы про Южную Осетию узнали, чтобы в Южную Осетию приезжали, чтобы из Южной Осетии ездили и доводили нашу позицию, нашу культуру, значение наше геополитическое в том числе. Это есть необходимость жизненная. Мы есть республика, которая должна развиваться. А без таких поездок развития никакого не будет. Сӕ балцы рӕстӕджы нӕ делегацийы уӕнгтӕ фембӕлд уыд Сербийы парламенты уӕнгтимӕ дӕр. Дзырд цыд ацы фӕдыздӕхты дӕр ахастытӕ райтынг кӕныныл. Ӕддагон политикӕмӕ хсӕн парламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь цӕттӕдзинад равдыста закъондӕттынадон фӕлтӕрддзинад сербаг коллегӕтимӕ дих кӕнын. Анатолий Ильич ознакомил весь депутатский корпус о своей поездке в Республику Сербскую. Хочу отметить, что президент определяет внешнюю политику нашего государства. И это очень важная поездка. Это новое направление во внешней политике нашего государства. Из услышанного президентом депутаты, конечно, свои выводы сделают, мы об этом, конечно, скажем, но хочется отметить два момента. В первую очередь президент обратился к депутатам и сказал, что была встреча с коллегами с Республики Сербской депутатами, и мы, конечно, депутаты, Комитет по внешней политике и межпарламентским связям, конечно, рассмотрим все грани возможного сотрудничества нашего парламента с коллегами из Республики Сербской. Второй момент, который озвучил президент, что было подписано соглашение с Республикой Сербской, и это соглашение в скором времени поступит в парламент. Также комитет при поступлении к нам в парламент рассмотрит это соглашение. Мы на комитете обсудим. Конечно, если данное соглашение нужно будет ратифицировать, депутаты, я думаю, все будут только за. И третий момент, который мы услышали, состояли встречи с коллегами как по партийной линии. И мы всегда приветствуем такие встречи. Не то что по партийной линии, но и если будут и встречи еще и персональные между депутатами парламентов наших стран, конечно, это будет тоже хорошо. Надеемся, что также мы услышали, что состоится ответный визит и руководителя Республики Сербской, господина Додика. И в этом его визите примет участие наши коллеги, и вот тогда мы персонально, конечно, с ними познакомимся, с ними обсудим те актуальные вопросы, которые будут касаться межпарламентского сотрудничества между нашими странами. Хочется отметить тот момент еще, что Республика Сербская, как-никак, это тоже европейское государство, как мы знаем, в Европе свои парламентские традиции. И, конечно, бы мы с удовольствием переняли у них тот опыт, который они накапливали годами, опыт парламентской деятельности, я имею в виду. И, конечно, мы с удовольствием поделились нашим накопленным опытом тоже, который у нас есть в парламенте Республики Южная Осетия. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ дунейы политикон эксперттӕ Сербимӕ балц банымадтой Хуссар Ирыстоны дипломатийӕн стыр ӕнтыстыл. Куыд зонӕм, политикон парти Иугонд Ирыстоны куысты нывӕзтис ӕххуыс кӕны ныллӕг социалон уавӕртимӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Нӕ алӕвӕрды арӕх хъусдардмӕ рахастам парти кӕй ӕнцой балӕууы ӕмӕ сӕ домӕн цы бинонтӕ сӕххӕст кӕнынц, уыдоны. Не мбӕстӕгтӕ сӕ домындзинӕдтимӕ ӕрмӕст партимӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ бахатынц парти политсоветы сӕрдар Гасситы Петрмӕ дӕр. Химӕ исӕн бонты цӕрджыты зынгӕ хайы домындзинад вӕййы цӕрӕнуатон проблемӕ, кӕмӕн цалцӕг кӕнинаг вӕййы, чи та ног цӕрӕнуӕттӕм фӕлӕууы рады. Гасситы Эдуарды бинонтӕ рагӕй лӕууыдысты рады цӕрӕнуатмӕ. Йе фсымӕр абоны онг дӕр у ӕбӕрӕгӕй сӕфт, йӕ фыд Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран. Льготӕйон номхыгъдты уыдысты фыццӕгтӕ, фӕлӕ сӕ хъуыддаг нӕ рауад. Цӕрынц Бузалайы кӕлӕддзаг хӕдзары ӕнӕавӕртӕй. Бахатыд парламенты сӕрдармӕ, цӕмӕй йе нцой балӕууӕмӕ номхыгъдтӕй мауал рахауой. Дыккаг ахӕм Кокойты Давид ӕнӕуавӕрты цӕры йӕ рынчын ӕфсымӕримӕ, кӕцы ӕппынӕдзух хъуамӕ уа хъусдарды бын. Йӕхи ӕнӕниздзинад дӕр у ӕфхӕрд ӕмӕ йын уӕззау куыст кӕнӕн нӕй. Рӕуӕгау куыст та нӕ уары. Сты тыхст уавӕры. Мӕхи мӕт мӕ нӕй зӕгъы, ме фсымӕры исты амӕлттӕ куы ӕххӕссин. Дзигойты Дмитрий дӕр рагӕй дзуры цӕрӕнуатон проблемӕйыл. Чырдилеты хъӕу йӕ фыды хӕдзар ныккӕлӕддзаг уыдысты, 11 сывӕллон ӕмӕ сӕ стыр фыдыбӕстӕйы хӕст фӕкъахыр кодта. Тохы быдыры бабынуӕвджыты бинонтӕн алкӕцы паддзахад дӕр ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ йӕ домындзинад уыд, цӕмӕй йӕ фыды хӕдзар бацалцӕг кӕной. Бирӕ сӕ нымӕц ӕрвылхимӕ райсты рӕстӕджы дӕр ххуысхъуаг адӕмӕн. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр ныр дӕр ныфс бавӕрдта, йӕ компетенци цы фарстатӕй уыдон аскъуыддзаг кӕнынӕй. Иннӕтӕй та бахатыд ӕмбӕлон органтӕм. Бамы районы цӕрджытӕ дӕр уыдысты парламенты сӕрдармӕ чи бахатыд, уыдоны сконды. Сӕ домындзинад уыд баххуыс сын кӕнын арӕзтадон ӕрмӕгӕй. Цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ кӕм хи тыхтӕй, кӕм ӕххуысы ныфсӕй бын ӕрӕвӕрдтой, иумиаг хъуыддӕгты 400 адӕймаг кӕм ӕрбада, ахӕм агъуыстӕн, нал сын сфаг ӕмбӕрзӕн ӕрмӕг. Гасситы Петр хицӕстӕй федта арӕзтад, раппӕлыд сын сӕ иузӕрдион куыстӕй. Дардыл зылд бӕстон арӕзт агъуыст бӕрӕг фенцондӕр кӕндзӕн ацы районы цӕрджыты иумиаг хъуыддӕгтӕ. Там наверное, кухня, дала я бы надала шаттау просто очразын кал жециан на факультаман саман печасласлама похускустама. Кухня уджени стя уджени яма кумамоттар шама. Уджени 400 человек ан жоб канджени ахан нобис. Вообще штер бузнек. Чиним бохускутта дуани улдар. Чодар Ильичан стемена Петян стетойнатандар. Шерамон билат. Нырма арӕзтад нӕ фӕци, парти номӕй ма сын ӕххуыс ӕрцӕудзӕн ӕндӕр арӕзтадон ӕрмӕгӕй дӕр. Национ политикӕ ахуырадзонад дин ӕмӕ массон информациты фӕдыл парламенты профилон комитетмӕ сразыдзинадмӕ хицауадӕй бавдыстӕуыд национ пантеон саразыны фӕдыл уагӕвӕрд. Куыд зонут, национ пантеон арӕзт ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы указӕй. Нӕ паддзахады номдзыд гоймӕгты рухс нӕмттӕ сын усон кӕныны нысанӕн. Кӕцытӕ стыр фӕд ныууагътой райгуырӕн бӕстӕйы цардуаджы, сӕйраджыдӕр ӕхсӕнадон-политикон царды, ахуырад, культурӕ, спорт, адӕмон хӕдзарад ӕмӕ уӕлдайдӕр райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау тохы. Национ пантеон нымад цӕудзӕн ирон адӕмы историон-культурон бынтӕй сӕ иуыл. Махӕй рагӕй хъуыды кодтам, ахӕм рагӕй уыди Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ис Кадалия, цыран-иу ныгӕд ӕрцыдысты Ирыстоны кадалӕгтӕ Ирыстонӕн ном чи скодта, фӕлӕ махӕн нӕ уыдис ахӕм бынат мӕ ууыл ныхас рагӕй цыди, фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй не ггуырсти. Стӕй мӕнӕ ивгъуыд аз сӕрды нӕ кадалӕг, нӕ номылӕг зӕй алыхатт дӕр дзырдтон, ирон адӕмӕй удыгасӕй кӕриййӕфтон, уыдонӕй нӕ фестадӕн лӕджы зӕрмӕ нӕ федтон цӕстӕй. Ӕмӕ нын Нафи куы фӕзиан ис, уӕд ахӕм хъуыды фыццаг Бибылты Анатолимӕ фӕзынди президентмӕ, зӕгъгӕ. Ахӕм махӕм лӕг фесӕфт ӕмӕ махмӕ кад алианӕй, фӕлӕ хъомистӕр хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй Нафийӕн дӕр йӕ ном ӕнусон уа, Ирыстонӕн йӕ цӕгат хай Ирыстоны хуыздӕрты ном куыд ӕнусон кӕнынц, ахӕм ӕлмӕрд. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодта уыцы бынат, фӕлӕ схуыдтам ӕй сӕрмагонд пантеонӕй тыххӕй националон пантеонмӕ, уый гӕсгӕ мах ме рбарвыстой йӕ уагӕвӕрд, уымӕ куыдӕй сфидар кӕнӕм йӕ закъонмӕ гӕсгӕ, указ радта президент, мах ме рбарвыстой ӕрмӕстдӕр ӕмразы кӕнынмӕ, махмӕ ӕмӕ хицауадмӕ. Парламенты йӕм куы ркастыстӕм, адӕм алчидӕр йӕ хъус дардта депутаттӕ дӕр, мах ӕй барстам комитетты алкӕм дӕр, алкӕмӕн дӕр фадат уыдис йӕ хъуыды, йӕ фиппаинӕгтӕ бахӕсса. Сӕрмагондӕй мӕхӕдӕг хъуыды кодтон ӕви ӕмӕ уыцы ран уыдис, ома, чи хъуамӕ ӕрцӕуа ныгӕд, уыцы национ пантеоны. Уым сӕрмагондӕй уыди цахӕм бынат, ома президент чидӕриддӕр уый, хицауады сӕрдар чи уыди ӕмӕ парламенты сӕрдар чи уыди. Мӕнӕн мӕхи махӕн хъуыды сывзӕрди, куыд сӕмбӕхсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, президент ма хицауады сӕрдар ма парламенты сӕрдар, алчидӕр бирӕ фӕцӕрӕд, фӕлӕ 110 азы фӕстӕ исчи йӕ цардӕй куы ахицӕн уа, уӕд ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕрын хъӕуы ахӕм кады бынаты. Фӕлӕ уӕд та цы нӕ вӕййы, чи зоны, кӕнӕ хицауады сӕрдар, кӕнӕ ӕндӕр исчи йӕ рӕстӕг фӕцис ӕви нӕ фӕцис, мӕ Гуырдзы ма алыгъдис, мӕ Гуырдзыстоны ӕрцарди, мӕ Гуырдзыстоны бынаты кусы, мӕ Ирыстоны цӕфкалӕн кӕны, кӕнӕ Ирыстоны фхӕры. Уӕд уымӕн дӕр хъуамӕ сомбон фадат искуы йӕ цардӕй куы ахицӕн уӕд мӕнӕ кадыллан фифарсмӕ бавӕрӕм. Гъемӕ гӕсгӕ мах загътам, зӕгъгӕ, фӕлтау уыцы пункт сисӕм, ма уӕд сӕрмагонд ахӕм ныхас ӕрмӕст алчидӕр цыфӕнды бынаты куса лӕг, цы сарӕзта Ирыстонӕн куыд паддзахадон архайӕг, афтӕ куыд аивады архайӕг, афтӕ куыд политикон ӕхсӕнадон архайӕг, уый мах бакодтам комкоммӕ къамисы бар, уыдзӕн сӕрмагонд къамис, президенты къухдариуӕгадӕй, ӕмӕ къамис кӕй банымайа аккагыл, цӕмӕй ӕвӕрд ӕрцӕуа уӕлмӕрды, уый мах иууылдӕр сӕвӕрдтам къамис, уымӕн ӕмӕ уыцы къамисмӕ хӕссӕг аивад чи зоны, уыдон, политикон ахӕстӕ чи сты, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй хъуамӕ макуы мацы ирвӕза ӕмӕ махӕн нӕ национ пантеон фӕхудинаг кӕна. Уымӕ гӕсгӕ бӕстон куыст ӕрцыдис хицауӕрдыгӕй дӕр, махӕрдыгӕй дӕр, сарӕзта президенты администраци ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, ӕмӕ цы хуызы бафидар кодтам, ӕмӕ цы хуызы райстам, афтӕмӕй дзуапп дӕтдзӕнис йӕ домӕнтӕн. Комитет ацы фарстамӕ ӕркаст уӕрӕх уынаффӕ рӕстӕджы фӕнысангонд ӕрцыдысты фиппаинӕгтӕ, кӕцытӕ иуварсгонд ӕрцыдысты бынаты. Ахӕм уыд алӕвӕрд парламентон фидиуӕг. Ӕппӕт бӕрӕгбонты хорзӕх уӕд ӕмӕ иннӕ сабат.